Ce voyage initiatique là, tu vois, c'est pas une balade de curé, non. C'est la nuit entière à traverser l'âme, à s'y perdre avec les 22 arcanes qui te parlent chacun leur tour, qui te gueulent dessus, qui te relèvent, qui te lâchent pas. Jamais. Ça commence toujours pareil, un type qui fout le camp sans bagage, sans rien, sans même craindre l'inconnu. Un brelin, un pauvre bougre qui sait que dalle, mais qui y va quand même. Parce que rester sur place, ça le tuerait plus sûrement qu'un obus de la Grande Guerre. Il tombe sur un autre, un gamin, un môme qui jongle avec 3 bouts de ficelle et 2 illusions et qui lui balance. Regarde, c'est avec ça qu'on recommence une vie. Ça a l'air de rien, mais ça suffit pour conjurer le sort. Au milieu de tout ce cirque, y a une femme qui se tait, qui garde les secrets dans son ventre, et une autre qui fait pousser des mondes entiers rien qu'en respirant. Comme ça peinarde pendant qu'un type en armure se met à aligner des frontières dans sa tête pour être bien sûr qu'on sache qui commande et qui obéit. Et puis au fond d'une pièce qui pue l'encens, y en a un vieux professeur crevé qui chuchote presque pour lui de choses qu'on comprend qu'à moitié. Mais on sent bien que si on l'écoute pas, celui-là on va se perdre plus tard au tournant dans un coin de vie où y a plus de billets de retour. Entre ça discute sec, ça s'asticote. Tu choisis quoi toi? Entre deux béguins, des promesses déjà foutues en l'air qui tiennent pas la route. Et là tu piges que l'amour c'est pas un cadeau du ciel, c'est un carrefour, un vrai, un choix parfois cruel et nécessaire. Après, ça défile, ça roule, ça freine, ça repart. Un chariot passe en trombe, tiré par 2 canassons qui veulent pas aller au même endroit, qui tirent chacun de son côté. Et toi t'es dessus, coincé, obligé de faire croire que tu maîtrises un peu la direction, que tu sais où tu vas derrière. Y a une femme raide comme la justice qui compte tes fautes au milligramme, pas à la louche, juste et précise, et qui en appelle à ta responsabilité, à ton sens de l'équité. Pendant qu'un vieillard marche tout seul avec sa lanterne, comme si la lumière maintenant c'était devenu une affaire personnelle. La roue tourne, elle en a rien à battre de tes états d'âme. La roue, elle s'en fout, elle t'embarque, petit vénard. Et toi tu tiens bon, juste les dents serrées. Des fois tu causes à la bête qui vit en toi. Tu la caresses, tu tentes de la dompter, de la maîtriser en douceur. D'autres fois tu lâches tout, tu renonces, tu restes pendu, la tête en bas, regarder le monde à l'envers. Et tu te dis que peut-être c'est toi qui avais tout mal compris depuis le début, que c'était faussé à la base. Forcément à un moment ça coupe net, y a quelque chose qui meurt sans fleurs ni discours, pas une gerbe, pas un mot, rien et personne pour faire semblant de pleurer. C'est brutal bien sûr, mais derrière il reste un espace qui se vide, un trou. Et dans ce vide là un autre vient t'apprendre à mélanger sans trembler les contraires, la brûlure et la pluie, la raison et la passion, tout ensemble dans le même geste. Sauf que le monde, lui il a ses pièges, ses chaînes qui brillent comme des bijoux, des colliers de chiens de luxe. Et quand tu crois que tu jouis enfin de ta liberté, tu découvres que t'as juste changé de collier, c'est tout. Et puis patatras là, c'est radical, plus de nuances, tout s'écroule d'un coup, ça pète comme une baraque mal montée, un décor de carton-pâte. Tu ramasses les décombres de ta grande illusion, ton château de cartes, et dans la poussière tu vois une petite lumière qui n'était pas là avant, minuscule, une belle étoile qui te fait un signe amical quand même, comme qui dirait continue. La nuit n'en finit plus, elle s'étire, la lune déforme les choses, gonfle les peurs, t'invente des histoires tordues qui se mordent la queue. Et toi tu marches là-dedans, en équilibre sur la corde raide entre tes rêves et tes cauchemars sans filet. Et puis d'un coup, sans prévenu, arrive la chaleur du soleil comme une gifle de clarté pleine face. Et tout ce que tu voulais cacher se met à hurler en plein jour. Tu peux plus tricher, terminé, il faut encaisser le renouveau, bon gré mal gré. C'est l'heure du bilan, tu vois enfin ce que t'as fait de ta vie et tout ce que t'as laissé filer comme un idiot. C'est là qu'une voix plus forte que les autres se met à gueuler, grave, irréfragable comme le verdict d'un tribunal où tu serais le juge, la victime et le bourreau. En même temps, tout le personnel réuni. Elle te dit maintenant célèbre ta connexion avec le monde. Et là, tu peux pas te défiler. Et au bout de tout ça, au bout de la fatigue, au bout des nuits, au bout des colères, des chagrins, et une sorte de cercle infini qui se referme doucement, une impression bizarre que pour la première fois tout tient ensemble, même les morceaux qu'on croyait cassés définitivement.